thuthang pawlkhat gensuk leuleu ni maw. Hih thuthang i gen dingte bel Chin State sunga thuthang a nih le thum le Zogam galvai thu tuamtuam pawlkhat om ahih maninah gensukna nei ni. A masa inah i gen masak ding Chin State sung thuthang khat a pen hi Mindat a sunga Mindat ki-ukna maw, tua sungah zum nasem ding mi tampi tak a munawng a sem ding om lo maninah a Mindat ukpite lam paninah no i pilna tawh kituakinah nasep kisiau thei hi ci maw. Tua ciangin ah hih Mindat miuh sunga a zum tuamtuam a vanzat hitaleh hih huantha nengya cini kumpi nasemte inn omnate a kipan kumpi van neih khempeuhte pen a mipite in a mawksuk thei lo ding banah a amau i huantha innte mi tenna ngiatte pen kuamah teng thei lo ding ci a kipan maw. Hih vanzat limlimte pen khoih theih loh dinginah a Mindat ukpite lam paninah pulak khiatna nei hi. Tua cianginah a banah i gen nia pen a Chin Pyine sunga maw CNF CC Chinland in a pen hih Kawlgam sung haksatna dongtuakna zinlinna hanginah a si dongtuakte tungah pen sum teng 1000 piak dinginah pulak khiatna nei hi cinah Chin Hawk Media inah genna nei hi. Chinland Council a duanzimu ahi Salai Thet Ni inah teng 1000 piak dinginah gelna kinei inah koi munah pia ding cihte ahih leh pen Chin Pyine tawh a kinai penpen munte ah a hih zinlinna hanginah a thuak mite tungah a kipia dinginah a hih munte pen kipia lian ding cih bel gencian theihna lian om nai lo inah thuneite tawh pen kizop dingin gelna kinei hi ci maw. March kha 28 ni zinlinna hanginah Naypyidaw, Sagaing le Mandalay tai sung miuh nep 20 val bang pen na inn sia lo sia inah mi a 1000 sim banginah sihna manna ang tuak hi. April kha ni 3 ni dong pen hih zinlinna hanginah a si vekpi 3085 bang hi khin ta inah a liam vekpi ahih leh pen 4715 bangin a liamna baina tuakinah 341 pen a tuna banna kithei lo hi cinah galkapte lam paninah pulak khiatna nei hi. Kawlgam zinlinna hanginah dongtuak mite pen India lam paninah huhna pen Operation Brahma ci a min vawh inah maw, mi huhte lam paninah van lam le tui lam paninah hih Kawlgam gi ah puaksukinah a Chin Pyine tawn inah a gelna nei uh hi. Chin Pyine lam paninah thuneite le India lam paninah a thunei pawlkhatte kihona om inah a India lam paninah van huhnate ahih leh pen a ciau ah a tungta hi cinah Salai Thet Ni inah pulak khiatna nei maw. Tua bek tham lo Salai Thet Ni inah genna pen India lam paninah Kawlgam gamgi ang nawksuk ding hi cih zong a genna ong nei uh hi ci maw. India te lam pan vante ahih leh pen Kawlgam sung lut khinta, ciau ah lut khinta hi cinah zong Khonumthung Media inah suahsakna nei maw. Tua hinah CDF Hualngo lam i ukna Rihkhawdal miuh tungta hi cinah pulak khiatna nei uh hi. Tua hinah Chin Pyine bel nawksuk lian nai lo maw. Ciau ciangciang khua bel a vante uh bel om khin tuak hinah a paisuak nai lo uh hi tuak hi. CDF Hualngo lam in a pen hih ZRA ten a Tonzang kapna hangin a laisuahna khat April kha ni 4 ni inah ong nei khia uh hi. A genna vua pen bangci suahkhiat hiam cih leh tulaitak Kawlgam suahtak nadingin ah ma kipang inah tua bek tham lo Chin State bup suahtak nadingin ah a munmun panin a zong pen kikalsuan khawm in a kisem khawm hi cinah genna nei hi. A paisa 2024 May kha sungin a Tonzang miuh pen kipawlkhoppihte tawh nasa takin ah Pasian i huhna tawh Tonzang miuh sunga galkapte pen kila zo in ah aana a nei ahi galkapte khutnuai panin ah kilakhia zo in ah hih mun a zong pen sihna manna maw, tui, si tampi tak luanna mun khat zong ahi hi cinah pulak khiatna nei maw. Tua ciangin ah tu laitak ahih leh pen Tonzang miuh sungah mipite nuam takin ah om laitak uh hi mah leh 2025 April kha ni 3 ni zingsang lam panin ah galkapte tawh kipawlkhawm in ah Zomi Revolutionary Army ZRA te in ah nasa takin ah mi tampi tak tawh hong kuan kik in ah dalna nasa takin ah kinei in ah kido kikapna piangto hi ci hi. CDF Hualngo lam in ah zong pen hih Chin State sung ki-uk nading tawh kisai maw, suahtak nading le CDF Hualngo lam bit nading cih tawh galkapte kipawlpih a khut zatu ahi ZRA te pen nasa takin a dona kinei ding hi ci-in ah CDF Hualngo lam in ah April kha ni 4 ni ah hih bangin a suahsakna nei maw. Amau i gen nop ahih leh pen Chin State sung suahtak nading le bangci dia CDF Hualngo lam bit nading in a na kisem ding a, ZRA EC pen kinawksuak ding hi. A cihnopna in a pen ZRA te pen amau Chin State sung a uk nuam in a, a kipei kei zong hi tuan lo in a, Zogam Zomite i tenna teng pen hih Pawite a kicici mete CNF te makaihna a om, tuate in a Zogam sung khempeuh a uk nuam hi in a, ZRA EC te i deihna tangtung hi leh pen hih Hualngo lamte khawng pen a kihawl kha mang ding ci ni maw, hih Zogam a omna tuamtuam amau i mun, ka mun uh ahi a cih hih lentang pang teng khawng bang bel amau a dingin a zong ZRA te pen a nawngkai mahmah ci ni maw, hih CDF Tonzang bek ahi lo, Hualngo te a ding zong pen a huathuai mahmah khat hong suak kik bilbel maw ZRA te pen. CNF te tawh zong kipawl ta kei leh amau a ding zong pen a nawngkai mahmah thautawi group khat ahihna. Tua ciangin a banah hih Tonzang kido kikapna pen ZRA te lam panin a nungsoh kik ci ding maw, ei kei leh a bangci dia amau i upmawhna sangin a na nesia zaw hiam, bang hi ding hiam, telcian lianna om lo hi mah leh kinungsoh phot hi cih ciang tawh tu laitak Tonzang kido kikapna hong khawl phot hi. Tua hi in a hih kido kikapna tawh kisai in a CDF Tonzang supporter khat in a a genna pen hih mun sagih kim bang a bel panna nei kawikawi tuak maw. Ahi zongin a tampi omna uh mun ahih leh pen Mualkawi, Nakzang khena Mualkawi le Tedim lam pana lut tungtuangah tua gel a bel limom mahmah uh hi tuak maw. Mualkawi a pen mi 40 kim bang ki-om hi ci hi. April kha ni 3 ni zingsang tung in a mi tampi tak hong kuan in a Mualkawi nasia takin a hong kap hi ci maw. Kikapna nasia mahmah in a mi 500 bang pha ding hi ci hi ZRA te lam pan. Thautang in a a cin nawn lo i man in a Mualkawi a ten a amau pen a hi kun khawng tawh kisam uh hi tuak maw. Tua panin a ZRA te a do ding, a dalpih dingin a hih Tonzang a man bel thana choh cin a, koi tak lian hiam bel thei khang in a, tuate hopih in a gal huh dingin a, thau neih van neih teng khempeuh kipaipih in a bangci dia hih a hoih lo zaw deuh talong piu mate. Tua dan khawng bek, thau ka cih khawng bek kikoih in a thau neih sunsun teng mah tawh kikuan in a kipaisuk hi ci hi. Nakzang khenkhit gun galkai ding hun ciangin a pen hih ZRA te lam panin a hih Tuitum khawng tungto ziau, na tungto ziau hi ci hi. Aman in a gen tak ciangin a pen hih Nakzang le Tuitum kikal pen cycle bang tawh pen minute 20 bang a kipaina mun khat hi in a, bangci a lam pen tun zeuh pak ding mun hi lo ci ni maw. Ahi zong bel phiatlan bel khelam zong bel om sam in cin a, hih Mualkawi kikap le Tuitum kikap pen bangci dia kinai mahmah mate, pai hi le zong a kitung pak lo ding. In a amau pen a simtham in a kikholkhol, kikholkhol in a hih Tuitum kim a lem a sak ciang a mate, a kap uh hi ding hi ci in a gen hi. Hih ZRA te lam panin a ama i gen dan tawh i et tak ciangin a pen hih Mualkawi kikapna panin a amau gal huh ding a sap tak ciangin a Tonzang panin a kuan suk ngeingai in a, Amau sakhan ah pen tam cian nawn lo a ci nuam maw. Tua pen ahi Tuitum a om khinte na nasia takin a nawkto suak in ah amau thauka thaumam khawng bek hi in ah, ahi palik numei a neih sunsunte uh le hih tungtuang lama a CNA omte tawh tua teng bek pen ZRA le 500 in ah, bangci le nang zo lo hi. ZRA le in ah kap zo lo hi, do zo lo hi cih bangin ah zong bel genna nei hi. Hih dan i tak ciang 500 bang pha henla Tuitum a om khin mawk le pen a la zo mahmah in kei bang um ing maw. A paidan zia lian bel thei khang in ah hih Mualkoi kikap pen nai 5 khit khawng hih tuak ahih manin ah hih Tuitum lam, Tonzang lama thau ging kizak pen sun lam 11 kim pawl ahih manin ah a tungto ta zong hi thei maw. Hiang zong in i mitmuh hi lo in ah i gen pong ahih manin ah, dena hih CDF supporter te lam pan a gen dan uh hi le pen Nakzang gal a kaitoh tak uh ciang tua kikal in ah ZRA le te in ah hih Tuitum Tonzang pen luh uh ding in ah a sawm uh hi ci hi. Tua hi le hih Mualkoi lama gal hu dia paite pen koi lam tung mang hiam maw? Tua khat zong ngaihsut hoih, a tai mang hiam bel thei lo hi ve. Tua hi in ah hih Tonzang mei phelh zum a kipan palik len khawng pen a la to khin mang hi tuak maw? A tawpna cian penpen hih cyclone ci-in ah hih huihpi nung bangci dia hih mipite gentheihna, inn sung khawng a om ngam lohna cih dan dong tua namtak cia buk theih nading din inn a kilam maw? Tua bek a cian lai mau tua pen thana chohpi phuarpi in ah a nei uh hi le kilawm hi. ZRA le te lam panin ah zong tua mun khat bek cian lai in ah 80% bang bek kila to mang khin hi ci maw, Mualkoi, Nakzang, Tuitum, meiphelh zum, palik len teng kila to khin mang hi mah leh a kido kikapna kikhiam in ah kinungkik hi ci-in ah gen hi. CDF Zo galkap supporter khat in ah ama genna pen ahi palikte tawh nasa takin a kido in a thautang zong a bei hi ta hi ci maw. Hih Zo galkap numeite, Zo palikte numeite pen hangsan mahmah uh ahih manin ah ZRA te 500 in zong do zo lo hi ci hi. Tungtuangate pen dena man a genna pen mi a tam thei penpen kikoih cih manin ah tuate pen tung phei pah in um ing maw. Amah hih Tuitum khawng, meiphelh zum khawng kikap phot ahih manin tua kalin pen hih tungtuang lamate pen tung phei man lua mahmah dei manin ah a tawm pen 50 kim bang bel om kha ding hi. Tua hi in ah ZRA te lam panin ah luhsuak vet lo hiam i cih tak ciang amau i deihzah, amau i kiginzah sangin ah a thautang uh bei zaw hiam maw, bang hiam bel thei khang in ah hih ci ang kap khinsa nungsoh kik cih pen amau a din zong bangci dia nidang cia kithak pat kik ding zong baih lo kha thei ding maw. Amau i biuha, amau i galvai, amau i gal simdan zia bel theihpih khang in hih dan i et tak ciang pen kido, do nasa khawng i om ngam a i la suak vet ding i cih kei le pen mipite zong genthei lel maw, a galkapte sakhan khat, a CNA te i omna phual khat cih ziau hi lo in ah mipite zong ahi ciang khat zong kiom veve i man hi a Tonzang ah tuate a dingin a pen lem khin lo hi. Do ei le do vet mate tun ah kilau thawng mang hi mah le tun gal kidona khawl kik hi in ah a man hi ziau cih khawng pen mipite la a gentheisak bek hi lo in ah kapte lam panin ah zong honpi khat bei lawh ding maw. Tua bek tham lo a si a liam tampi tak kiom ahih manin ah tampi tak zong supna om ci ni maw. Thau li le nga, thau guk kim bang bel ngah tuak in ah ahi zong hih thau ngah cihte ciangciang pen a mihing i luang tawh bel a gen bangci a gen tak lo ci ni maw. Gen tham lo hi, mihing luang pen bangmah tawh kilei thei lo ahih manin ah i genna mah pen a kapsuak ding vet lopi in ah bang hangin a kap hiam cih a gen nuam hi hang. Tua hi in ah hih ZRA lam panin ah thau guk le pistol khat a ngah kha uh in ah tua lo cycle guk zong kingah kha hi ci-in ah pulak khiatna nei maw. Tua bek tham lo a hingtang in ah zong mi li man uh hi. Tua ciangin ah hih CDF Tonzang lam panin ah zong pasal khat maw, Mang Bawi a kici khat in ah zong a nuntakna bei lawh maw. Tua ciangin ah CNA te i luang tampi tak zong ZRA te lam panin ah ka ngah kha uh hi. Amau lam panin ah zong, amau lam panin ah a genkhiat nop vua le zong amau thu hi, a genkhiat nop kei le zong amau thu hi le in ah, hih ZRA te lam panin ah suahsakna bangmah kinei lo ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Tua ciangin ah hih ZRA te in ah a ciah kik uh tak ciangin ah pen Nakzang khuasung hal uh hi ci-in ah, Nakzang a om mipite in ah pulak khiatna nei hi ci. Nakzang a om mipite in ah galtai mang hi in ah, hih ZRA te pen mawtaw tawh Nakzang khuasungah a hal ngiat dingin ah kileh kawikawi hi ci mawk maw, hal kawikawi in ah a biakinn lo teng khempeuh a kangtum hi le kilawm maw. Hih man khawng a i muh tak ciangin a biakinn bel hal sam lo in ah, tua ahih manin ah hih tawh kisai pen amau, hih Nakzang pen sanggam Zote khua ahihna dungzui in amau CDF Tonzang pen a deih lo zong a phamawh ci ni zong, a minam khat ahihna uh tawh zong kideih dingin ah zong an khawng zong vak zel zong ne zel zong, hi kha thei mah deng zong kipawl zong cih theih zong ahi mah maw. Ahi zongin ah inn hal liang cih pen lem khin lo hi. Mipite om nawn lohna khua hi le zong phamawh lo maw. Tun mipite tampi tak om khin in ah, i heh luat ta zong mipite omna liang pen i hal loh ding. Hih inn hal pen Kawl galkap mangpipa thu theih bek hi in ah, nidang in ah kido kikapna bang, ana khuasung kikap ci zongin ah, thautang hangin ah inn kang ahih kei nak leh inn pen kipum hal lo hi maw. A mi ngiat in ah inn hal ngiat cih pen lem vet lo hi. Tua bek tham lo amah hih ZRA, hih CDF Tonzang supporter lam pan khat a gen napna, a genna ka thukimpih khat ci ding maw. Hih ZRA te in ah Nakzang inn a hal pen Pawite i omna Khalkhate i khua hi lo hi ci-in ah, a gen pen a thukimpih maw. Hih Khalkha lamte khua khawng hi le zong, amau pen ei gam a bang hi hiam, ei kei le en ciah un ci-in ah a halsak gawp cih khawng hi leng zong bel pharawm in, tua hi lo in ah a guallel kisa a hal maw, ei kei le no Zote khua hi uh cin, no pen CNF tawh kipawl neih ciang voi dan a kihal, a hong kihalsak hi cih bangin ah cih ding pen zong bangci dia taya lo ci ni maw, Kawlpau in ah. Hih bangin ah inn hal cih pen mipite tu in ah a ciah kik uh tak ciang pen inn om lo ding, puansilh ding om nawn lo ding, a neih sunsun uh a nusiat uh inn sungate bangmah na om nawn lo ding cih pen khasiat huai mahmah hi. Hih inn kihalsakte pen Kawlte khawng ahih kei leh tua a gensa mate Khalkhate i innte khuate khawng hi le pharawm in ah, tu nei Zomi vive hi mawk i hih manin ah kei bang bel, a galkapte i omna lian in cih bang ahih kei le pen, hih bel gamtat hoih lo mahmahna khat hi. ZRA supporter, ZRA panpih mi khat ahi Cin Lian Khai maw. Pa Cin Lian Khai in ah pen amah i social media at pen bangci gelh hiam cih leh, hih Nakzang bek ahi lo, a dang khuate zong kidawm un. Na kidop kei leh hong kihaltum mang lai ding, hong kihaltum mang lai ding hi cih bangin a pulak khiatna nei maw. Bangzah takin ah i heh a i thangpaih ta zongin ah inn pen halsak loh limlim ding hi. I uknopna munte in ah hong deih theihtheih nadingin i hanciam zawk ding maw. I hanciam ciam zong hong kideih khin lo lai ding ahih manin ah, hih bangin ah inn i hal mawk tak ciang bangzah takin ah hong kihua ding hiam, hong kimukhel ding hiam maw, tawpkhakna hih a khuate i hong deih lohna le amau i khasiatna cih ciang khawng zong phadawm lai ci mai ni. Leitung bup a mi khempeuh i muh dingah inn hal cih pen lem vet lo maw. Mi muhna pan hi ta leh, Pasian in a zong hong awi lo ding hi. Gal kido ahih leh thau le thau nasa takin a kivik ding, kikap mang ding. Mipite pen nawngkaisak lo ding ei. Mipi khuala nasem vive, Kawl galkapte bang hi lo cih i hih tak ciangin ah mipite lungkham lo theithei ding, mipite a thuak lo theithei dingin ah kap ding pen a hoih penpen le zong i Christian te den zong a kilawm a kituak ci ni maw. A CNF tena ei Zogam teng pen hong luh ina hong kap mang ina a haltum hi le zong pharawm ina. Ahi ZRA te i lungtup ahih le pen Zogam state khat piangsak ding cih ding dinmun hi ina, hih bang ina inn khawng hal ina a hih uh tak ciang pen Zote limlim pen a hua ina a haltum ci leng zong kikhial lo le kilawm maw, hih thu dan i et tak ciang ina. Tua hi ina hih Zote cih hang pen i sanggam laizomte mah hi mawk hi. Amau pen Chin ten tawh kipawl uh hang ina a min va zong Zopa khin. A mi zong mi khin ei cia Zomi mah hi ve maw amau. Zomi a deih loh pongmawk hang amau mi hi lo hiam cih na phuai zaw amau Zote pen. Ei a dangdang Zomi kici ni cih kicihte sa amau Zomi taktakte pen sanggam Zote hi mawk ei ve Zomi amau maw. Ei a dangte pen Zo kici lo hi bang Khuano cih khawng mata Saizang, Sihzang, Teizang, Dim cih bang ina tuate na Zomi ki-ut zaw ina amau Zo taktakte Zo ut lo cih, Zomi ut lo cih bang pen a khiatna le bang ci dia zong a nuihza khuai ci ni maw. A Zote ut lo ina a Zo lo teng Zomi ut cih bang lem lo e amau. Amau mi hi lo hi le bel thu khat maw, Zote pen Zo cih ciang mi khin ei cia Zomi hi lo maw amau mate. Amau bang kici tuam hiam, mi hi lo hiam mate. Tua khat bang ci dia Zomi hi hang i cih nopna hi, Zomi vive hi hang. Tua ahih manin ah hih bang gamtatna pen a tawpna le a patna ahi dingin ah deih mahmah hang. Zogam sungah inn kihalsak cih pen lem vet lo, sakhan khawng bel ut le kihaltumsak ding e. Mipite inn le lote pen haltumsak ding pen lem het lo maw. Zong CDF Tonzangte zong bel om kha thei mah ding maw. Inn ah zong om kawikawi kha thei mah ding. Ahi zong mipi kiom lai limlim cih thei i hih manin ah mite in i hih theih lai siah khual hamtang ding. A gam it, a gam bek it lo dingin a mi zong it ding maw. A mi it mah bangin a gam zong it ding cih hi na, a kikhen thei lo ahih manin ah. Tua hi na, Nakzang a inn nei lo, nek ding zong nei nawn lo, silh le ten ding zong haksa mahmah ding ahih manin ah, a huhna zong kisam mahmah ahihna, hih Chin Human Right, Chin, hih suahtakna tawh kisai maw, kipawlnate lam panin ah pulak khiatna zong nei uh hi. Mailamah a bang thu le la hong om to lai ding hiam? ZRA ten a bang ngimna hong nei to lai ding hiam, ahih kei leh CNF ten a zong nasa takin a laisuahna nei uh ahih manin ah bangci danin ah hong gamtang to lai ding hiam cih zong lunglut huai mahmah ci ni maw. A tawpna i deih loh penpen khuasungah kikap loh theihtheih ding le hih bangin ah inn hal a kipan mipite patausak man, hen, sat cih bang tep limlim pen a tawm thei penpen in ah i zat ding zong hih panin ah kei i ngaihsutna hong genkhia hi ung maw. I ngaihsut dan tek zong comment ah hong gelhsuk unla. Tu-in ah a banah Zomite mailam kalsuan zia ding Pu Thang Bawi in ah ama i muh zia a gennate ngaisuk khawm ni maw leh. Chin le Zomi pen pawlkhat in ah unau sanggam hi hang a cih hangin ah, kei bangin bel unau sanggam i hihna sangin ah i hih lohna pen tangthu sut leng i proof theih nading om sa zaw ing hi. Tunga i genna tungtawnin maw. Ahi hangin ah hih semsuan Tibetu Burman cih ka hi hang, tua bawng sung panin ah bel tua kisai in bel ngepcik khat kinahvawhna ci ding hiam ah, kinaina bel om pa in cin ah. Ahi hangin ah Zosuan Zomi i cih le Chin i cih, Chin suan ci ding hiam ah, Chin minam i cihte pen i lungsim puak mahmah zong kibang khol lo hi. In ah tua ahih ciangin ah kei bangin bel unau sanggam hi hang i cihcih pen a sang zo lo le unau sanggam i hih nading thu zong om kei a ci nuam ka hi ve Chin tawh maw. Ei Zomi pen. Ahi hangin ah hih mun ah ka gen nop khat, Zomi i it vangin ah, a kile Zomi movement gum lua kisa in ah, Chinte ahi zongin ah, a kile minam dang Kawlte ahi zongin ah, Zomi ahi lote pen i muhdah kha khen lo ding. Tua pen kiphawksak nuam hi hang. Hih munah Chinte tawh unau hi khang ka cih ciangin ah Chinte mudah ni ci a gen nuam ka hi kei a. Tangthu tungtawn a maw, tangthu pen i theih leh kan in ah hi leh, tua in ah i minam i sisan tak kua hiam, i laizom tak kua hiam cih hong haihsak lo ding hi, hong thei, hong pelsak ding hi cih maw. Tua ka genna a hang in ah i Zomi sung takpi ah ei u le nau, i laizom i sisan takpite galbawl in ah Chinte peuh pi le pu a nei a bang ahi a, i sisan i laigui zomte melma ding khop a a nei pawlkhat i tulaitakin ah i dinmun ah kipukha ahih manin ah tua pen i u i nau takpi, i sisan takpi kua hi zaw hiam cih a gen nuam hing maw, i kong genna in ah. Tua ciangin ah Zomi le Cimnuai kisai a kicingin bel sut man kei ni na, ahi hangin ah neu cik khat hong gen suk lai leng. AD 1300 kim, AD 1300 le 1374 tungin ah Inwa kumpi, Inwa i cih, ei Zomite in ah, i pu i pate in ah Kawlmangpa na ci uh maw. Inwa kumpipa tapa in ah Kalemyo ah kumpi gam hong phut in ah, Kalemyo gam huam teng le hih Kabaw Chaiwan a kici Kawlzang, Kawlzang hi kei in ah Khawlzang na ci uh in ah, hih Kabaw Chaiwan sung hih ei Zopau in ah Khawlzang i cihna mun gam huam teng na na uk hi, hih Inwa Kawlmangpa tapa in maw. Tua ciangin ah AD 1374 kum in ah Sian ukpi khat hong khang in ah Ci Tong Ngiu ci in ah, Ci Tong Ngiu ukpi hong khan ciangin ah hih Kawlpi huam hih khuapi kul hong ciang uh hi. Ama khan ma hih Inwa tapa pa in ah a pat hi in ah hih kulhpi cian pen. Tua khit ciangin ah hih Sian Sawbua, Sian ukpi te hong khang hih Ci Tong Ngiu ukpi pa in ah tua kulhpi lam pen hong zom to hi. Hong zom to ciangin ah tua hun in ah hih Siante khawng, Kawlte khawng tawh i Zomi i pu i pate pen hih Kabaw Chaiwan kuamah pen a na teng khawm lai dan uh hi maw. In ah Chin, hih Chin Hills lam, hih Zogam lam pen na kahto nai lo. In ah i pu i pate pen hih Chin Hill ah hong kahto uh pen AD 1400 kim in ah hong kahto, hong pemto un ah, hih tangthu lam sutte na na gen uh hi. Tua mun ah Pu Song Thu kici hong makai in ah mi 40 kim pen hong seih panin ah Phiangphia ci in ah, tua ah hong kahto in ah hih Chin Hill ah, i Zogam sungah maw, i Zogam lam khamtung lamah pen hong kipan to, khuasat hong kipan to uh hi. In ah Tedim gam huam Saizang khuagei Cimnuai i cih maw, i pu i pate piankhiatna i cih a, i gengen Cimnuai a sakibak geltui ah kithuk cih bangin ah Zolai simbu khawng ah zong i sim. Tua Cimnuai khua hong sat in ah tua mun ah hong teng uh hi, hih Pu Song Thu tawh hong paikhia to mi 40 teng. Tua ciangin ah Cimnuai ah pen hih amau tang 8 sung khawng a kum in ci leng kum 200 kim maw, hong teng un ah, hong ten khit uh ciangin ah hih Cimnuai mun ah kum 200 a sim bang khang 8 sung bang hong ten uh ciangin ah mi zong tam semsem ta ci ni. In ah khua khat ah teng khawm ding a pen inn mun lo gam in zong daih nawn lo. Tua bangin ah hong om ciangin ah hong kikhen uh ci ni, pawlkhat hong paikhia in ah Cimnuai panin ah, pawlkhat bel om lai. Pawlkhat pen Cimnuai panin ah hong paikhia in ah, hong paikhiat ciang un ah bang hong kikhen uh hiam cih leh, behbeh zaw deuh dan ci dan, a bawngbawng maw, a bawngbawng zaw deuh dan in ah hong kikhen khia uh, hong paikhia un ah. Tua mun ah Cimnuai pan a hong paikhia lakah khua kisat masa lam pawl ci ni maw. In ah Cimnuai mun ah Geltui, Kalzang, Tedim le Lamzang ci bang, tua munte khuang sat khia un ah, tua munte ah hih hun lai in ah amau tua khuang sat ciang un ah a behbeh zaw deuh a na kilo ci ding in ah paikhia un ah, tua mun ah den a i gen Geltui, Kalzang le Tedim le Lamzang cihte ah pen a Guite te in ah kuang sat in ah, amau khua sat ciang un ah sa sem pahpah un ah tua mun ah siah kai ci dan hi in ah. Tua ciangin ah hih Gualnam Tawmging Thawmte bawng zaw deuh teng in ah Saizang le Dimpi cih teng sat in ah. Tua ciangin ah Sukte in ah Mualbem lam ci bang sat. Tua ciangin ah Ngaihte le Tungdim in ah Lamzang ci bang sat. Lamzang pen khua nih a om dan hi maw. In ah khat bel Tedim khua gei a tu dong om lai in ah, khat pen koi lam ai tam kei bang tel lian keng in ah. Tua ciangin ah Suante in ah Talzang kuang sat ci bang. Tua ciang Manlunte in ah Bumzang le Khuanung cihte ah i bang kuang sat in ah hausang sem un ah tua munte amau siah ang kai uh hi. Tua bang teng tawh khua khat le khua khat, tua ciangin ah hausa le hausa khat, i khamtung pen i kamsiatna ci ding hiam, ei pu i pate amau tua bangin ah khuang sat in ah hong om ciang un ah kikawmna haksa, mual lak guam lak ahih manin ah hong kitam kawm nawn khol lo uh, suan khat sung pan i hih mah hang zenzen hangin ah khua khat le khua khat pen kitam kawm lo nawn lo in ah amau khuasatna ciatciat ah hong tuitum uh ci ni. In ah tua bangin ah hong om ciang un ah khuatuam hong hih ciangin ah a poi sawnsawn na khat ah a ut teng kikaikhawm ci hi lo in ah a bawngbawng pian, a behbeh pian a khuang sat uh ei ve. Nidang lai, tu lam ciang bel kiteng khawm ta in ah, nidang lai hi leh khua khat a hi a leh beh tampi om khol lo, khat le nih kan om lo ci bang hi in ah. Tua bang hih ciangin ah hong kikhenna uh hong sawt ciangin ah khua khat le khua khat, ahih kei leh hausa khat le hausa khat pen kidemna ci ni maw. Khua khat le khua khat i galbawlna ci ding hiam, kidemna khat hong om in ah. Tua bang teng tawh hong om ciangin ah a sawtsawt ciangin ah unau laigui zompi khua tua mah i om ciangin ah kigamla in ah awkaih khong zong kilamdang toto, dam a i awkaih. Hih bang hong om toto ciangin ah khua khat le khua khat, hausa khat le khat khong galmat samat hong kidem un ah, gal ai sa ai khong kidem uh ci bangin ah, tua hong om toto ciangin ah a sawtna ciangin ah tualgal dong hong om to ci ni. I khua khat le khua khat khong gal le sa hong kiman un ah, gal lu hong kitung ci ni, gal lu hong ngai uh ci bang dan. Tua bang dinmun dong kitung to. In ah a thatang hat galzote in ah a zawhna khuate ah hausa sem in ah tua mun ah siah tung siah phei hong kai un ah, tua ciangin ah tua khuamite pawlkhat pen galmat ci bangin ah galmat samat khong dinmun hong tung uh. In ah a tua matte uh pen amau nasem ding, sila ding khong in ah hong zang uh ci bang dan. Tua ciangin ah AD 1800 kim panin ah Pu Khan Thuam kici hong khang in ah, tua Pu Khan Thuam tapa Kam Hau, Ukpi Kam Hau i ci maw. Kam Hau hong khang in ama tenna, amau khua, amau lampianna Mualbem kim a khuateng khat khit khat hong la toto hi. Hih Pu Kam Hau in maw, hong thahat in ah, hih Pu Kam Hau pa Khan Thuam zong pen thatang hat mahmah khat le, thatang hat kia hi lo in ah, bang ai a, tei le cim tua ci ni maw. Kawlten ah le yung i na lung i ci in ah, tua a thuah khat hi in ah, tua bang teng tawh ah hong khang to un ah, Pu Kam Hau zong a pa mah hong sun ci ni in ah, hong thahat in ah, bek hong uk nawn lo, khua kim khua pam ah khua khat khit khua khat hong la in ah, Kawlpau kawm pak leng ne cheh maw, gam hong kek ci ni. A gam kek in ah, tua bang a hong om to in ah, AD 1811 kum ciangin ah, thagih vei bang a kinusiasa Tedim, tua i Tedim maw, Tedim khua hong sat kik hi. Tedim pen tam veipi in ah kisat in ah, a kinusia zel, gal hangin ah, gal na taikhia in ah khua bei zel ci bang dan hi in ah, Pu Kam Hau in ah tua Tedim hong sat kik ciangin ah, thagih vei, a giat veina hong suak ve, sagih vei bang a kinusia khin khua khat ah khua hong sat kik in, Tedim ah khua hong sat in ah, tua hun lai in ah Zomite tenna bek hi lo in ah, hih i Pu Kam Hau pen namdangte a diakin ah i gam kizul bang hi leh hih Ngawnte i cih, Ngawn i cihte maw, hih Falam lam ci bang, Pawite i cih zaw deuh i mite in ah, tuate ci bang, tuate lak nangawn ah min hong thang in ah, a min hong thang vangvang ci ni. In ah Tua puak tua ciangin ah hih Pu Kam Hau ukpi nuai ah i Zomi sunga namke tuamtuamte, bena i gen, khua le tuam sat ciang un ah awkaih tuamtuam, damdamang kidang, tua ciang ah beh tuamtuam hong om, tua namke tuamtuamte in ah hong bel in ah, a sawt lo in ah hih Tedim pen inn 300 kawng cing ziau, inn 300 val to ziau. A khuasat zawh sawt het lo in maw. Hih bang dan in ah Tedim ah pen awkaih tuamtuam leng khawm un ah, Teizang, Saizang, Sihzang cih bang, Lusei cih bang ahi zongin ah, tua ciang Khuano, Dim, Zo cih bangin ah namke tuamtuam, awkaih tuamtuam teng khawm un ah, tua sung panin ah, awkaih tuamtuam padang ten khop uh ciangin ah, zing vai nitak vai hong hawm khop uh ciangin ah, a tu a tate uh pen awkaih tuam khat hong suak khia kik e. In ah tua, in ah bang lam cih leh tua Tedim pau i cih cih in, ahih kei leh nidang lai in ah Kamhau dialect zong na kici in ah, a Mangkang British kumpite in ah Kamhau dialect a cih uh, Tedim pau i cih. Tua pen hih Tedim khuk sunga hong teng Teizang, Saizang, Sihzang, Lusei, Khuano, Dim, Zo i cihte, tua teng kigawm khop pau kahbia khat, pau hong piang tawm khat pen, tua pen Tedim pau kici. Tedim a kiteng ahih ciangin tua Tedim khua pen kibulphuh in Tedim pau hong kici in ah, hih mun ah hong kal lak ah i kiphawksak pak nop a pen Tedim pau pen om in ah, ahi hangin ah Tedim minam om lo hi ci maw. Tua kiphawksak nuam hi hang. Pau i cih pen tun Zomi ciatciat i hih hangin ah, no a US lamte bang tua second generation hong hi leh, Zogam a i Zo pau le American Zomite pau pen, awkaih pen hong kibang nawn lo ding hi. Tun zong kibang nawn lo khin ding. Na ngaihsun kik un ah, na en en le uh teh, naupang US a piang khangkhiate i Zo pau le no a nu a pate US a omte mahmah i pau le awkaih pen hong kibang nawn khol lo ding hi. Tua pen awkaih hi in ah, minam hi lo hi, i pau pen. Tua hi in ah, i ei Zomi sungah pen, bena i gen, tua Tedim a awkaih tuamtuam, namke tuamtuam i gawm khawmte i pau zat tangpi, common language, language ci kei ni in ah, common dialect, zat tang zang tual pau, zat tang pau maw. Tua hong om in ah, tua pen Tedim pau kici in ah, tua pen ei Zomite in ah kithei kim pen ahih ciangin, Topa in ah lai hong bawlsak ciangin ah, Zolai hong bawlsak ciangin ah, hih Tedim pau, Tedim awkaih hong zang hi. Masa in ah Sihzang awkaih hong zang in ah, tua Sihzang lai tawh lai hong suah ciangin, Sihzang lo midangte in ah thei het lo mawk e. Hih sanggam Sihzangte pen amau a tawm uh hangin bang ahi a, na pil na tei un ah, kumpi lam khawng, Mangkang kumpi hun a kipan kumpi lam amau na thuk lut uh e. Tua ahih ciangin Khupto pate, hih Mangkangte missionary teng lut ciangin zong pen amau tua Mangkangte mah tawh na kithuah masa uh hi ding. Tua ahih ciangin a dot ciang uh a, amau Sihzang awkaih mah na na mention ci ni na, tua hi leh ci na, tua tawh lai na bawl ciang uh a, Khupto pa in ah tua pen a Sihzang lote in theih het loh ciangin, Khupto pa in ah hih pen lem tuak kei ei, common dialect in na kizat theih tuak kei ci a muh ciangin ah, tuamtuam hausa hon khat hong sam in ah, tua mun ah pen hausa sagih maw giat maw kim khat hi in ah, tua mun ah aman a sap khop pen, tua mun ah pen Zo awkaih zangte maw, Zo sanggam Zote zong om, hausate zong nih kihel in ah, tua ciangin ah Guite Kual kici in ah, Tuimui, Haicin hausa zong kihel, Selbung zong kihel ci bang. Tua ciangin ah Mualbem hausa ci bang. Tua ciangin ah Sihzang ukpite ci bang. Tua bangin ah hon khat na kaikhawm in ah, tua ciang tua lai pen Thahdo te zong kihel ei. Tua Topa kaihna lak ah maw. Tua bangin ah a na kaihkhop, a na dot ciangin ah, hausate a na kaihkhop ciangin ah, hih Tedim pau, Tedim awkaih pen mi khempeuh in na na thei e. Kithei kim pen. Tua teng tawh, tua hi leh ci in ah Tedim lai, ci in ah Tedim pau hong zang hi in ah, tua pan a pen hih i Tedim pau hong om to hi in ah. Tua pen kitelkhial in ah, Kawlte i Lumyuchi Wada zong hi mai in ci in ah, i kumpi lam, i zum lamte, nasepnate ah pen milim Chin cih hong paitosak un ah, tua pen ei tangthu kan khol lo leh Zomi pawlkhat in ah tua pen i zongsang to in ah, Tedim mi cih khat tua kimei zom lai zang ming mek e. Tua ciangin ah a poi mahmah khat ah saklam Zomite sungah Lamka lam a diakin ah Lamka lamah tei Kawlgam lam pana paito Zomite in ah Tedim Chin na ci sawnsawn lai. India kumpi bangin ah khuh na na pia lai e, Tedim Chin. Mah India lam mah pen tribe na thupi sak un ah nam bing ci un ah amau tua na thupi sak un ah, a tua pen Kawlgam lam pana paito Zomi teng in ah Tedim Chin na na zang sawnsawn lai in ah, in tua a hangin ah hih mun ah i kigen nop ah Tedim i cih pen minam min hi zenzen lo in ah, pau khat, dialect khat, awkaih khat hi cih maw. Tun ko bang ci kha bang ah zong pen minam kim kiteng mahmah hi ve. Sanggam Zote la om ei, Teizang, Sihzang la om ei, Ngaihte la om ei, cih bang. Tua bang hi in ah, a hang a ko ciang, ko nuai a te ciang bang hi leh nu le pa pau kizang nawn khol lo in ah, pau khat kizang, Tedim pau lian la hi lo, yang Tedim pau tawh bel kinai mahmah in ah, tua khat hong piang ziau e, a lulu a i theih loh kal a awkaih thak khat hong om ziau. Tua bang dan khat hi in ah, awkaih tuamtuam i kigawm ciang awkaih khat hong om in ah, tua pen i Zomi sungah a kizang khawm thei pen tua i pau Tedim pau pen hong hi in ah, Zomite in ah common language, common dialect in ah Tedim pau kizang hi cih ding hi zaw in ah. Tua pen a Tedim pawlkhat in leuleu in la a Zomi ultungsak lo in ah Tedim pen pumhuat e. Tua zong hong dik lo zel hi. Tedim pen om lo hi cih theih lo. Pau dialect awkaih khat hi in ah, Zomite in ah i common language, i common dialect ding in ah Tedim pau kizang hi ci leng pen tua pen thuman pen hi in ah, tua khat hi takah kiphawksak thak nuam hang in ah. Tua ciangin ah, hih teng kong gen sukna tangthu, hih in ah kong sut sukna pen hih tua dena a lema le a host lamte maw, media lamte hiam khat in a laibu dena screen share khat a lem ka leng lak leute ut in ah. Tua kong gen thu maw, dena kong sut suk naudau pawlkhat pen hih laibu pana kana, hih laibu bulphu a kong gen hi maw, hih Zomi tangthu ci ding hiam ah. Hih laibu pen Sia Mung No, Gun Suan Mung, Myone Pinya Yimu Lui in ah Kam Hau Ukpi i khuapi Tonzang tangthu, Kam Hau Sawbua i Myudaw Tonzang Myu Tamai ci in ah a na gelh hi in ah. Hih pen tukum a kibawl hi maw. Tukum a kibawl thak hi in ah, US lam khawng tung nai tam. Ena lei kim leng lunggulh ing hih pen maw, a laibu zawng yang lut dihdih lai zang leng, bang hang hiam cih leh Kawl lai tawh kigelh Zomi, a next, a ban a hong khin thei a le nong khin pak un e he. Hiah kitel zo pha kei na, ken hih photo tawh kana khak hi na, kitel pha kei na hiang hiah. Hiah laimalte na nai et deuh leute hiah na a tungnung penpen ah Zomi sapi a yi a ta ci na. Kitel zo deuh e. Zomi sapi a yi a ta, ma pawh thawn mi kala ci na. Kawl lai tawh kigelh Zomi ci sitset hih laibu a masa pen ai tam ci. Tua pen kei theihna ciang a maw, a dang a om le zong om in ci na hiang, laibu vui cing. A laibu sung na sim leute zong Chin nai kei leh Tedim cih khawng zang het lo in ah Zomi cih na zang ngiat e, hiah a Sia Mung No in maw. Hih mun panin ah amah thupi ka thakna le zahtakna, hih mun panin zong Sia Mung No zahtakna le pia ing cih maw, hong gen nuam ing in ah. I minam min a genna khempeuh ah Zomi cih tawh na na at in ah thupi sa mahmah ing. In ah pilna nei khat le tangthu kan mahmah khat hi in ah, hiah a Pu Sawm Lian te khawng in zong thei in te amau Tonzang. In ah hih laibu pen Chin Pyine Asuya budget tawh kibawl tin za in ka theihkhialh kei le maw. In ah tua pen a kong gen suk teng tangthu hi, Cimnuai tawh kisai le Zomi le Cimnuai cihte khawng pen hi Sia Mung No lai a Tonzang tangthu bulphuh a kong gen hi cih maw, hi in ah, hih mun panin ah Sia Mung No kiangah hih ama laibu bulphuh in ah siksan in ah thu gen ding cih ka gel ciangin ama kiangah zong phalna ngen ding ka cih hi in ah, ahi hang ngen man nawn kei ing in ah, vai lem tuam, buaina tuamtuam tawh, hih panin ah ama tungah zong lungdam kohna kawm le na laibu siksan in ah i na gen hi cih ama tungah zong acknowledgement ci ding hiam ah, tua phalna ngen kawm le zat khit ciangah nungnget ci mai ni maw. In ah man zong a Zomi a it vangin ah zong i theisiam in lamen ing. In ah tua hi a nuai a gamlim neu cik nong khin to sak thei uh dia, a kikai to theihna. Hih tikah Kam Hau Uk gam cin ah ukpi thum in na na khen ve aw, hih pen maw. Sia Mung No in ah ukpi thum a na na khen in ah, hih ukpi thum a pen Kam Hau ukpi ah a nuai ah territory cin ah Sian le Sukte a tuam a na omsak e. Hih bel kei zong tel keng in ah, Sia Mung No khat vei ka dot nuam khat hi in ah, hih Pu Kam Hau zong pen Sukte ci le in ah, hih mun ah i Zogam ci ding hiam ah, Sagaing hih Kabaw Chaiwan lam bel na na hel kei in ah, ahi hang hih pen Zogam map ci leng zong kici thei mai ding e. In ah hiah Kam Hau ukpi gam om tua ciang Sihzang ukpi gam om tua ciang Sukte ukpi gam om tua ciangin ah tu laitakin ah Ngawn, i sanggam Ngawn ten maw, Ngawn bang a le Ngawn gam a ci uh. Tua hih Mizo gam tua gamgi zul a hua paito ngiungeu a vom zaw deuh a kihih to teng, tua teng hi in ah, tua gam teng pen i Zogam cih theih phot ci ni. Kamphen kul lo a, Sihzang khong, Ngawnte cih khong kamphen kul het lo a kiho thei hi hang ei. I Falam Khalkha lam tik tua pen kamphen lo a kiho ding haksa in, ahi hang amau teng tua Sihzang, Ngawn ci bang te le hih Zo, tua ciangin ah ei Zo le Sim ci ni maw. Tua teng pen kamphen kul het lo a kiho thei hi hang ei. Tua ciangin ah saklam ah hi leh, saklam India gam bel na na pasak kei in ah hih gamlim ah, i Manipur sungah hi leh singtang gam zaw deuh, Guite kual le hih Lamka zang teng ci ni maw, tua lam a Paite i ci. Tua teng pen kamphen kul lo a kiho thei in ah, tua teng pen lungdam ei, screenshot lakkhiat nop le lakkhiat theih mah hi ci. In ah tua teng pen Zogam ci photphot in ah hi leng kei bang hoih a sa hi. Bang hang hiam cih leh tua i buaipih mahmah CNA te, tuate in ah Chin Pi Ne bup ko kumpi hi ung cih hong frame nop man uh a pen buaibuai ve. Tua zah khat in ah pawlkhat in bel Zogam i cih pen Chin State bup hi ci in ah, en ah kam in i cih hangin ah a mite nang sang zo kei le tua pen lem lo. Ahih ciangah CNA te Zogam ah, i Tedim gam ah hong gamtang to a, na hong sep uh pen i zakdah mah bangin ah en zong Chin State bup Zogam hi, Zomi hi hang ci-in ah Falam Khalkha te gam ah gam va kekin va om le amau zong zadah mahmah ding e. Tua ciangah ei tungah hong kibawl ding i deih loh khat zong i sang, i veng i pamte tungah bawl kei leng cih, tua pen kei mimal muhna ci ni maw, tua khat hong gen nuam ing in ah. Tua ciangin ah hih i melma, melma cih zang ning in ah, i gal, gal i cih ciangin ah hih politic ah pen a tawntung a gal om lo, tawntung a lawm om lo cih bangin ah, melma cih pen dik a zaw ing in ah, gal cihna mah bel hi lel in ah, a yang in ah melma cih zang ning in ah, hih i melma CNA, CNF, naingan tamate i kimawlna maw, politician, sim leivai politic pen i Zopau in ah ang ka thei nai lo i om mah le sim leivai, lai ka sim khak ngei khak laibu ah sim leivai na cin tua pen dik ta mahmah hi. I politic pen Zopau ah om lo hiam cih i lunghian khak a le Zopau ah om hi cih maw, in ah sim leivai ci in ah, ken tua laibu sungah ka sim khak ngei khat tua hoihsa ka men tua na zang in ah. CNA, CNF, naingan tama politician te i naingan kimawlna sungah ei unau laizom teng pen tu laitakin ah belkang kituh bangin ah i buai kei laitak tawh kibang sa hi. Kibang hi ken ahi hi mai maw. I Zogam ah ei unau laizom teng sanggam melma bangin ah i amhaih laiteng, ei le ei i kinawknawk, belkang i kituhtuh laiteng pen i CNA te pen i gam i lei panin a hawlkhia zo lo ding hiang. Inah, tua ciangin ah, Zogam panin ah, i Zogam sungah ci ni, Chin State sungah SA te khutzat, CNA te na, ai kei le ZRA a langtang zaw deuh tu laitak bangin ah pen na pen galkap kumpi tawh SAC tawh kipawl ci nang ngaw uh hi. Ahi hangin ah tua hi a le kipawl nang lak un ci leng lang lak ding uh om lo zel. A zuau bekbek uh saklam Zomite pau kawm leng zuau pumlum, zuau pumlum na ci uh in ah, zuau bulom tang zuau bekbek thuman om vet lo cih nopna a zuau pumlum cih cianga zuau langgen ci om in ah, thuman khat tung bulphuh in ah tua behlap in ah a zuau pawlkhat hel. Ahi hangin ah tua CNA a kei le Zomi movement langpangte i ngawhna pen tua bang hi lo in ah zuau pumlum hi ngiat, a vekpi sik thek a zuau phawk uh, a thuman a bulphuh ding uh om lo. Tua bangin ah amau ngawh in ah, ahi hang a takin ah kumpi, galkap kumpi SAC khutzat pen CNA, CNF hi maw. Tua i manin ah, i Zogam panin ah hih CNA te pen i hawlkhiat masak ding pen i nasep masak hi. SAC dah sangin ah a huathuai zaw ei a dingin ah tu laitakin ah i gal lian pen in ah CNA hi photphot hi. Bang hangin ah hih CNA te pen galkapte i khutzat ci ka hi hiam cih leh, CB te in ah, theihkhialh kei le Matupi a kap lai uh maw le koi teng hiam a khua lian tel teng in ah, ya, no thei zong nu cin ah sawt nai lo te tua CB in ah, Chin Brotherhood in ah tua galkap lian khat a kap lai un ah, hi Matupi lamah Tongpai lamah ci pak ziau ni. Tua lai in ah, galkapte tawh kipawl sitset in ah CB te nung panin ah CC ten kap to mawk hi. Tua ciangin ah, tua CB te khat i interview na galkap a mat khat uh, tua pa bangin a genna pen CNA te le galkapte kithuza in ah, CNA ten a kap ding cianga drone lai cin in ah internet lai, tua drone jamma dan a tua a bang khatnate pen a lai honsak uh ci e, galkapten maw. Cih bang dan tua bangte pi ding om. Tua ciangin ah lungdam mahmah in ah Naypyidaw a kibawl a ngeng ciang i sakawai ci ding hiam ah tuak teng ah pen hih Zozam le Ngun Cung Lian pai hi. A man lungdam mahmah mu hi a. Amau gel pen hih gel pen tu laitakin ah, direct in ah CNA tawh a ki nah vawh kha lo a bat hangin ah indirect ci ding hiam ah amau pen a kipawl a kithuza den uh ci ni, amau a de a advisor te uh hi. Tua gel pen tua hi na hih gel bekbek tawh zong pen CNA te pen galkapte khutzat hi cih pen mawhmat nading kicing ta. In ah ei hong ngawhngawh uh sangin ah amau hi zaw hi cih maw. Tua hih munah gen nuam ang in ah. Tua ciangin ah hih CNA te pen a huathuai dan a galkap do pau lam in ah i Zomi movement pen, hia, a man ang suak in ah hih pen sawt nai het lo ai ve, Naypyidaw a zan mah hi in ah. A kimu sitset uh, a kiho sitset uh hi na, hih tengah a CNA tawh bang agreement teng bawl uh ci pen en kithei lo lai hi. Ngun Cung Lian zong hi na, SAC te i cianpi pau hi na. Sabuai khat a tukhawm sitset uh mitmu a om hi na, ei hong ngawh uh sangin ah zum thei hi leu ci ding hiam. En amau bangin a bang khat nuam hi leng pen media khong a hat hi leng hihte khong Kawl lai, Mang lai tawh khiat ziahziah huai mai hi. In ah, tua ciangin ah SAC do pau lam in ah, galkap do pau lam in ah i Zomi movement pen hong sat a nem nuam uh hi. Hih CNA ten maw. Amau lauh pen Zogam ah, Chin Pyine ah, amau lauh pen ZRA bek a om hi, ei Zomite bek. Ei Zomite hong khenkham zo dingin ah, ei Zomite kisia in ah um khat zo kei peuh leng, amau adin, CNA adin ah Chin Pyine ah letnet kai a kei le nai ngai i khoi a si pen amau dem zo ding om lo e. CB khong hong tha the uh pak uh a bat hangin ah tua la pia kihta nai lo hi. Ei hong kihtak za un maw. Ei hong lauh za lau nai lo. cih dan hi in ah, SAC do paulam in tuni ciang CNA in ah hoih takin a na ngaihsun kik deuhdeuh mah leuteh, SAC galkap a dona uh khat vei zong om nai lo hi. Galkap do pen CDF hi in ah, hih khangthak tua revolution, Spring Revolution sunga galkap mun ah hon khat teng pen amau a beh mu hi in ah, dosak bek uh hi in ah, tua nangawn zong pen sakhan teng taihpuai ci ding hiam, nasia taka do om nai khol lo hi. Kiau khong, a kei a le Tontang khong teng do uh i cih leh, amau na kiho khin hi ei. A simtham a maw, kido hi het lo. Drama ci ding hiam, piazat khat a laka khai pak in ah, tua nung ang kimawl pak uh hi lel e. Galkapten zong dopi bek lo e, kido khem in ah, tua tawmvei khit ciang amau kihem khe lel e, galkapte. Ci bang dan tua dan a naingan zing kimawl uh hi in ah, a tua teng pen a um hai a, i Zomi sungah Min Aung Hlaing galkap kumpi sanga i laigui zom i sisan i Zomite a mudah zaw pawlkhat Zomi sungah om lai zen hi viang aw, a lungkham huai dan maw. In ah tuate zong bel khatvei ciangin ah hong pil hun uh om inteh. CNA pen bang hanga Zomite hih zahta kimudah hiam cih leh, thu om lo a kimudah hi het lo hi. Kote ciang le ko nuai-ate ciang pawlkhat in thei kha ding hi hang CNA. Nidang a sang naupangte kici hi. 88 tua bang lai in ah sang naupangte kici in ah bang ki it kingai lel hi. Hangin ah a sawtsawt ciangin ah amau tawlanyi ing sem nawn lo in ah, tamiah sen hong tung uh hi. In ah sep ding uh naingan ing sem nawn lo in ah, mipi tungah ciah hong dong in ah, hausate kiang antang tua zah, ip tua zah, ak tua zah hong pia un ci ziauziau in ah, pek va pek kei le la, hau tawh hong kuan un ah, hausate vua sat lum thi lai ve. Va pia le uh la, galkapten thei le galkapte va pai in ah hausate va zep lum zel. Ci bang dan in nidang bang 88 huam, 90 khua huam teng bang pen 2000 ma ciangciang cin in ah pen Zogam hausate hehpih huai mahmah hi. Tua ciangin ah, i Zogam tangvalte zeta leng tha in ah pen ngen ziau lo in ah vai hong hawm un ah, CNA tawh i lemna ci ding hiam ah, i theihsiamna lai hong bawl un ah, ka theih khialh kei le 2005 hiam khat i lim hin cin ah, i Zogam kem khat ah in ah tua mun ah pen Lian Mung Sak hong zong a pai hi. Tua hong bawl un ah ei operation area, ei nemi sungah ciah kikaihsak lo ding ti le, ei operation area sungah a pai nop a le thu kizasak masa ding cih hi in ah, tua mun ah ei Zogam tangvalte in amau area cia na krem na uh pen i Tedim Khayai le Kabaw Chaiwan pawlkhat hi. In ah Tedim gam i cih teng tua hi in ah, tua khit a kipan a CNA te pen Tedim gam ah hong om nawn lo. Bukphil lamten tel mahmah ding hi. Tua ma ciangciang pen amau Huakuam lamah busa un ah khualzinte kiang sum a ngen den uh hi in ah, tua hong khawl uh pen a mawk khawl uh hi het lo hi, zeta le tawh tua dan a thukimna a bawl hang uh hong khawl uh hi. Tua pen tua nung in ah, Guasing pan in ah tua i thukimna pen amau hong palsat masa in ah, gal hong bang khat kik un ah tua tawh tuni ciang CNA tawh gal a kipan kik ci ni. Tua 2005 kim pan a kilemna i bawl pen om nawn lo. Tua zong pen a hang pen en a kipalsat hi lo in ah, amau ei gam ah hong lut in ah, ei gam ah a ut bang un ah, tungtum pusuak in ah, i ui, i ak, i vokte hong laksak, hong gawhsak uh, i mi i sate hong thahsak uh. Tua hangin ah i gam kep bitna in ah en amau a kido kik bek hi in ah, gal a va kibawl a, a kido hi lo in ah, ei le ei a kidal i gam a hum hi hang cih pen tua pen i phawk ding hi in ah, tua mun ah khat ah lung dahhuai khat le dahhuai thu khat ah bang hiam cih leh, tua i melma CNA te tawh ei hong do ding a hong kuan i u i nau i sisan i laigui zompih pawlkhat om mawk in, tuate pen i lung a nop het, lung nophuai het lo leh a khasiathuai a dahhuai khat hi in ah, tua ahi hangin ah ei hong do a, ei hong ding a hong pai khat lah va do kik lo hong phamawh zel cih bang hi in ah, a hiang tuate pen a hun khat hong om in cin ah, a man hun hong om in teh cih maw, tua pen hong man mengmeng nading pen tua pen thu zong ngen ni in ah, zong hanciam ni in ah, i Zogam tangvalte a ding in ah, ei gamdang om Zosuan Zomite in ah, haisa nai sum i pai i neih i lamte i piakkhiat mengmeng ding cih leh, thugen zong sau to pian in ah, sau top hong hial bawl ning in ah, in kinai kigen beh nop ah, Zogam panin ah CNA, CNF hawlkhia masa photphot ni. Tua khit ciangin ah ei unau sung, ei laizom sungah i go i gamte i ut a le hawm ni maw. Hih i galte, i gal i CNA, i CNF te Zogam ah a om lai siah pen ei le ei man hun ding om lo hi. I go i gam, i pu pang patsa i Zogam sungah i CNF te i hawlkhiat khit ciang, i gal i melmate om nawn lo ciangin ah i ut a le, hih ciang nang gam hi, hih ciang kei gam hi ci-in ah, na seh hawm in hawm lel ni maw. Hih ciang nang ukpi gam hi, hih ciang kei ukpi gam hi ci-in ah i hawm diamdiam lel kei ding maw. I gam i lei hi ven, i pu i pa satsa hi ven. Ei teng i kihazat nading om lo hi. Ahi hangin ah a masa penpen in ah i gal hi CNA te hawlkhia masa photphot ni. In ah, a Zomite in ah, Zomite pen kithukhual zo nawn lo ding hi maw. Bang hang hiam cih leh, thukhual in ah om in hi leng zang kituan cil ding. Tua ahih manin ah i thukhualna pen hih zah ciangah bawlbawl phot ni in ah thukhual zo nawn lo ding hi hang. Khep dingte sem ding hi hang. Chin ahi kei leh hih kha Hakha, Chin buppi zong hi kei, hih Hakha Thantlang ci ni in ah, te tawh Zogam ah zingvai kihawm zo lo ding hi maw, kihawm ngeingei lo ding hi. Tua ahih manin ah hih i gal ahi, i hawlkhiat dingte hawlkhia masa ni in ah, tua khit ciangin ah Zogam ah ei unau laizom teng in ah zingvai hawm ni cih tawh hong kum ning in ah, nakpi takin ah ka lungdam ei leh, Zogam ah a Zomi in zingvai hawm hen cih tawh, Zogam kembit ni cih tua tuni ka thugenna hi teng tawh hong kum ning ei leh, lungdam ing ei leh.